Angin kencang disertai hujan deras menerjang wilayah Magetan, Jawa Timur pada Senin sore. Akibatnya sejumlah rumah dan sekolah di Kelurahan Tawang Anom mengalami kerusakan. Satu unit mobil milik guru di sekolah itu juga rusak akibat tertimpa pohon tumbang. Pengemudi yang saat itu berada di dalam mobil selamat. Iya, masih di dalam mobil, Mas. Nah, terus keduanya mobil yang hitam itu kena genteng dari atas, gentengnya utak-utak terus, Mas. BPBD Magetan mencatat sejumlah rumah mengalami rusak ringan dan 8 pohon berukuran besar tumbang. Dampak angin kencang pada sore hari ini ada 8 titik pohon tumbang, ya, di mana dampaknya kurang lebih ada 3 atap atau penyeras rumah yang tertimpa, rata-rata rusak ringan. Ada 1 mobil juga yang tertimpa.